жаңа Қазақстан деп. Ендеше жастармен бірігіп жұмыс істеңдер, ақылдасыңдар, көмектесіңдер президентке. Болмаса босатыңдар орындарыңды. Жұмыс жасайтын басқа адам келсін. Енді олай десем. Чай. Ішпей. Акима чай ішетін жер емес, жұмыс жасайтын жер. Орамалың қайда? Так. Ей, айналайын. Мына балаға жаңа ғана Америкадан 15 мың доллармен ұсыныс келді. 15 мың доллар? Бос вакансиялар жоқ па екен? Сен мен тыңдап тұрсың ба, жоқ па? Тыңдап тұрмын, Қамыржай апай. Енді ол мен шешетін мәселе емес. Шешпесең не бітіріп отырсың, а? Бар, кет, босат орынды. Орныңа шешетін адам келіп отырсын. Әй, айналайын, бүкіл қазақтың оқыған-тоқыған жастарының барлығы шетелге кетіп жатыр. Қайда қарап отырсыңдар? Ал баладан айырып қаламыз ғой.